Game. Bienvenido! Wow! Wow. Buenas tardes! Oh. Buenas tardes! Mira el zapato de... Saluda! de tu agua. Saluda! Buenas tardes! ¡Ay, buenas tardes! ¡Qué guapa! Hambre, oh. Hambre! Gutom daw. Sabi, ¿dónde po ito? Bandana. Bandana. So for today's video mga kababayan ko, eto tingnan nyo, galing ako sa doon at nag-release kami. Tingnan, napaka-susya! Madumi po si Kuya Raul at for today mga kababayan ko, ito na po yung pagkakataon para i-reveal natin yung resort kay TSS. So ini-rush namin at ang mangyayari po mga amigo ay i-reveal agad namin kay Chamame. Pero wala pa yung resort tour, mauuna yun. Kaya ang mapapanood nyo muna, resort tour, tapos ayun na po, ganun po. Ayun sa amin. Esto para mí, ponga. Regalo! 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 Regalo sucio, así como está. Sucio! Yo sucio! Mira, Mira. mira, José. Bravo. Ay, Sushi. Han. Vamos allí para mirar una cosas, ¿no? Una cosas. Vámonos! Dali po ano, tara. So, ipapakita natin kay TSS. Pero kailangan sira, yan ang mga ticket term yung ano. Ayan. May tubig pa! Ay, akin to. Ayun. Kaya Mame! Ano kaya ang magiging reaction ni Mame? Doon natin malalaman. Hindi natin malalaman. Kasi excited po ako mga kababayan ko kung ano magiging reaksyon ni Tia Celsa pag nakita niya ang nyang-nyang na resort. Tagal naman, ayun naman si Chava May. Ayun na naman, tatagal na naman tayo eh. Oo. Ano na siya, 99.9% tapos na. Pues ya no le ve mi casa. Ayun na. Nyang-nyang, vamos! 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 Ano ba yun? Ang dami nang kapasakay. Ano ba? Ano ba mayroon? Social na wala nyo. Aba! Naka-carpet. Aba! Naka-carpet. Ya le digo que cuando no lo va a recordar a su papá. Naka-carpet. Aray! Tara na! Naka-carpet. Ang kulit-kulit naman yung Chesesa eh. Naka-carpet. Huwag ka ni. Para ano. Huwag ka siya. Sige. Pag sino, ay may tete. Dito kasi daw para isipin may tawag sa loob. Ano yun naman? Cuando así van a saber que estoy cerca. Aha. Ano, sige lang. Yan. Hay que abrir. Yo voy a ir al coche, ojo, cerrado como voy a ver camino. Yo conmigo. Nyang-nyang. Ayan. Ayan. Si me quiere el vendero. Ayan. Kita ba? Mas maganda laki sa mami. Okay. Diyan na. Tabingin siya mami. Sube. Sabi. Kado kami, yo susyo ha. Tapos doon ka sa kabila sa Sige. Okay. Okay. Yeah. Bam. Oh, guapa. No. Nanya, me la chuelan ni No, bulla como ojo. galina. Ito ko sinar na da. Tulad sa trabahan. Ayun po. Kailangan na medyo kinakabahan ako. Ano kaya ang kanyang mararamdaman? Excited si Kuya Raul. Sama mo no, esto mi regalo para ti. O regalo ka Tia Celsa. Hindi, esa para nosotros, mami. Para nosotros. Esto para nosotros.
So abangan nyo lang po mga amigo. Konting kembot na lang. Tcharan. Ano masasabi mo, Jose? Surprise! Surprise! Alaman natin kung ano reaction. Ano kaya ang reaction ko? Ano naman na 99.9% finish na. So, okay na rin yun. Yeah. Para meron pang kami gagawin. Ganyan. At least may pakita na sa wakas. Sa wakas! Ilang months yan? Napakatagal. May June, July, August, 6 September, months. November. Halos 7 months. Almost 7 months. 7 months na. Halos 7 months mga amigo. Tara! Nakabahan ako Ikaw ang kabahan o si Tia Mami ang kabahan? Como cabra, ¿verdad? Que Sí. estoy haciendo. No me camino. Sorpresa! Así cuando van a matar a Sorpresa! la gente así, sin mirar camino, sin ver dónde va. Sí. Wala, sabi niya. Baka daw patayin na siya. Oh, Kasi di na niya nakikita yung daan. sí. No mira. Ayan na, solo 5 minutos. Kita pensa Tia Mami, tiene este. Tiene cabra. Tia Mami, Ay cabra, ay galina. Sí, Sabi ko, todos. may manok, tiene vaca. baka, Oh. may kabayo. Mm. Ang tagal-tagal natin inaantay yung pagkakataon natin. Diba? Actually mga amigo, yung hirap na namin dito nila Kuya Jose sobra. Tsaka nila Kuya Belgium, kaming tatlo. Sobrang hirap namin, araw-araw. Kagaya ngayon, naglinis kami, naghalaman kami, mainit na mainit. Ang itim ko na. Sobra. Tapos, araw-araw maalis kami. Balik-balik kami. Tapos nung una lalo kami stress na stress kami dahil sa yung unang nangyari sa contractor. Ganyan. Hindi biro ang ginanas namin para lang matapos ito. Pero masaya ako dahil natapos po ng maayos. At salamat kay Marvin, na ating partner sa trabaho. So yan. Kaya po sa gusto magpagawa ay nito kontakin niyo po ako. Inay Katargi. Ayun po. And then marami pa kaming gagawin ni rito. Ni Tia Mami. Sabi nosotros está en cementerio, ha? Sí. Entierro. Sí, Ay, gusto rin niya. cementerio. Tia Mami, nasa cementerio tayo, ha? Sabi niya, gusto ko yan. Vamos a Santa Cruz. Yan. Walang to, Go, go, go. Maluwang, maluwang. Pag ako nagasgas. Maluwang dito, maluwang dito, maluwang. Oh. Maluwang ko, Jose. Maluwang, maluwang. Ayan. Esto Santa Cruz, ha, Tia Mami? Santa Cruz. Narito kami sa Santa Cruz. So, ayun. Maluwang pa dito. Kakanan ka para makadandang ka pa ng sakto. Maluwang pa dito. Maluwang. Oh. Ngayon na malapit ang mga amigo in 3 seconds. 3 minutes na lang. 2 minutes na lang. Malapit lang. Mula sa bahay na Tia Mami kayang lakarin. Ayan po. Ano kaya ang magiging reaksyon? Pechia cells. Ano kaya? Sa totoo lang pinaghirapan namin yan nang matapos to. Ang dami namin. Dati inuutos lang, ngayon talagang kami nang gumagawa sa paglilinis din. Lahat yan. Tapos dumating sa point na late na kami nakakakain. Ano ba Jose? Yes. Tapos pagkayari, bumibili kami ng materyales.
Tapos sa iba, sobrang nakakaano, hindi biro yung ginanas namin para matapos to. Pero napalitan naman ng magandang ano, maganda at natapos. Ilang minuto na ba? Jose, ang tagal. 10. Ha? 10. 10 na agad. Oo. Di, isahin mo to. Pagpasok, isa. Hindi, okay na to. Oo. 10 minutes na. Oo. Ano kaya ang magagawa? Yan. 10 minutes na. Ayan, ayan. Aha. Tapos. Nababa. Tapos. Pero Spera. kami. Spera. Ayan. So, ayan po mga kababaes. Pero sa kami, nosotros está en cementerio. Oo, nasa cementerio tayo mga amigo. Sementeryo. Ayan na po mga amigo. This is it, pansit! Ayan ha. Sabi ko, nasa cementerio kami, kami. Ayan na. Dito pa. Ayan dyan. Magtapo ko! Oo. Taran! Ayan. Lapit na po. Ayan na. Aha. Kinikilabutan ako. Kinikilabutan ako. Ayan na. Aha. Ayan. Dito may tapat. Ayan. Dito may tapat. Ayan. Tira. Esto, tira ha. Tira. Eh, pakasado pito ni Jose. Sila para hindi niya makita. Pakasado mo ito ay. Ayan. Tira niya, no? Esto sorpresa para nosotros no. Esto para ganar mucho dinero para la escuela de los niños, no. No, esto yo hacer para esto un negocio, no. Eso un negocio para ti y para yo, para nosotros, para Jose y Bill, no. Vale, yo abrir. Kinakabahan ako. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Abre. Dame. ¡Añabe! Esto, nombre Casa Guineana. Yo ¡Añabe! coger para tu país. ¡Dios Contenta? mío! Contenta? Esa una resort. Contenta, chame. Para negosyo, para ganar mucho dinero, para tu pamilya no pobre. ¿Qué va a ¡Añabe! ¡Añabe! ¿Cuánto ya me dice tú? ¿Por qué? ¡Ah! Sí, eso es para tu familia. ¡Dios mío! Contenta. Sí, eso. ¡Añabe! Sí. Así todos. Esto. Está bonito, ¿no? ¡Oh! Terminado, chavales. ¡Añabe! ¿Qué es lo que dirá la gente? Que Dios ayude a todos en vuestro camino, por Dios. Esto mucho tiempo para terminar. Que haya Mucho trabajo, no mucho, poco tiempo. Poco tiempo. 6 meses,
Sí. Poco tiempo. Y cómo no voy a llorar, Roel. Mira, mira. Todo eso es trabajo, todo eso es dinero, todo eso es esfuerzo, voluntad, fe, comprensión. Lo que Dios suele decir que cuando uno necesita, Dios le da. Cuando de verdad tu corazón está bien. Tu corazón debe estar bien con Dios. Dios no podía dar todo esto. De ser corazón mal, podía estar, no podía ver esto, de verdad. ¿Quién soy? Para poder hoy pisar Filipinas. ¿Y quién soy hoy para ver, mis ojos ver todo esto? Esto es nombre para tu país. Mira, Sí, esto- Casa Guineana. Casa Guineana. Esto yo coger para tu país. Porque yo trabajar mucho tu país. Si yo tengo amor con los guineanos, guineanas. Por eso yo coger esta Casa Guineana para nosotros. De verdad, yo no sé, yo no te lo voy a pagar, no puedo, no puedo decir más gracias porque Dios ve todo como mi corazón está. Yo no sé más qué puedo decir, de verdad. Oh, añade. Todo ese esfuerzo y sufrimiento, solo Dios se lo va a pagar. De verdad. Di kasi napakahirap dinanas namin dito eh. Yo, chamame, cuando construir esto, yo sufrí mucho de gente. Yo tengo, antes de trabajador aquí, yo tiene problema. Todo dinero cobrar, pero él no construir. Guineano. Él no construir, por eso yo cambiar otro gente para construir. Oh! Okay. So ayun po, Bonito. ang ganda raw sabi ni Tia Cesa, naging emotional siya. Oh, bonito. So ayun po mga amigo, dito pa naman kami sa labas mga amigo, pero may part 2 pa po ito. Para sa loob naman, hindi pa niya nakikita yung loob. So ayun po mga amigo, yan ang nag-react niya sa mamaya nakita ito. Sa labas pa lang po ng gate mga amigo. Yan, thank you so much po sa panonood ng De verdad, video na to. muchísimas gracias. Eso para ganar mucho dinero. Para la escuela, los niños, hasta terminar de escuela, hasta colegio, Por Dios, así. muchísimas gracias, de verdad. Esto. So ayun po mga amigo, naging emotional si Tia Cesa nung nakita niya. Dito pa lang tayo sa labas, pero paano pag nakita niyo na po sa loob? Yun po mga amigo. Abangan niyo po ang part 2 ng ating revelasyon.